Inzira yo gutungana. Kaze mu kiganiro inzira yo gutungana utegurwa n'ishirahamwe TWR Burundi. Inzira yo gutungana ni ikiganiro kigufasha guhitamwo ukuri kw'ijambo ry'Imana. Mukunzi uri kuratwumviriza, amahoro abe muri wewe. Assalamu alaikum. Shalom. Turakuramukije mu izina ry'umwami wacu, Imana y'amahoro igomba ko umuntu wese atahura kandi aca bugufi mu nzira yo gutungana. Uri kumwe na Pastor Jean Baptiste Nzeyimana. Turanezerewe cyane gusubira kugushikiriza iki kiganiro inzira yo gutungana cyo kuri uyu munsi. Mu kiganiro cyacu giheruka twarabonye ingene Yosuwa umufasha wa Mose yashikanye Abisirayeli mu gihugu ca Kanani. Twarasomye ingene Imana nk'uko yari yarabisezeraniye basekuruza yagendera imbere ya Yosuwa n'Abisirayeli kugira ibakure abansi imbere yongera ibashikane mu gihugu c'amata n'ubuki arico Kanani. Uyu munsi turaza kubona ibitabo bibiri vyera bikurikira igitabo cyanditswe na Yosuwa. Ivyo navyo ni igitabo c'abacamanza n'igitabo cyanditswe na Rusi. Ibi bitabo bibiri bitwereka ivyanditse mu gihe c'uwavugishwa n'Imana Yosuwa n'ic'uwavugishwa n'Imana Dawidi. Imbere yuko twinjira mu gitabo c'abacamanza, reka dusome ubu butumwa Yosuwa yahaye Abisirayeli imbere yuko apfa. Mu gice ca nyuma c'igitabo cyanditswe na Yosuwa, Yosuwa yahuye n'abatware bose kugira ababwire yuko bakwiye gukunda no kubaha Imana yabo iyabakuye muri Egiputa ikabaha igihugu ciza ari naco babamwubu. Mu butumwa bwiwe Yosuwa yababwiye ati, kandi namba mubona bibabangamiye gusaba Uhoraho uyu munsi, mwitoranirize uwo musaba. Namba ari za mana basokuruza basaba hakurya ya rwa ruzi canke imana z'Abamori bene iki gihugu murimwo, ariko jeho nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Uhoraho. Abantu baramwishyura bati, natwe tuzogendanira Uhoraho kuko ariyo mana yacu. Yosuwa 24 uhereye hajya ku karongo k'15 kugeza ku murongo wa 18. Mu gitabo c'abacamanza mu gice ca kabiri ivyanditswe vyeranda biravuga biti, Yosuwa akiriho abantu bagumye kuhoraho no mu gihe cyose c'abakuru basigaye Yosuwa amaze gupfa. Abari barabonye ibikorwa byose bihambaye Uhoraho yakoreye Abisirayeli. Yosuwa mwene Nuni umusavyi w'Uhoraho ahwera amaze imyaka 110. Bamuhamvye mu ishamvu yiwe bwite Itimunatisera mu mugamba wa Efurayimu ku ruhande rw'iburaruko rw'umusozi Gashi. Hanyuma aburwo runganwe bose nabo barapfa, bahamvya ababo bakurikirwa n'urundi runganwe, abobo bakura batazi Uhoraho canke ngo bamenye igikorwa yakoreye Abisirayeli. Nuko Abisirayeli bibagira Uhoraho Imana yabo, bayiha umugongo, baraheza bakurikira imana z'amadini bishakiye. Nubwo vyari uko, iryo hanga ntibigeze bamenya Imana y'ukuri kandi ntibigeze baronka iri jambo bashishikara gusenga za Bayali. Bayali cari ikigirwamana bibaziye kugira bagisenge, maze mu gusenga bakagifata nk'uko boba bariko basenga Imana nzima, ariko mu vy'ukuri baba bariko basenga Satani n'ivyifuzo vyabo. Ivyo ari vyo vyose ntibigeze bamenya ico bariko barakora, kubera Satani yari yarabasutseko uruhumyi. Satani yarabahenze benshi mu Bisirayeli, ari naco gituma bavuye ku Mana bakaja gusenga Bayali nk'uko ihanga ryari ribakikuje ari vyo vyakora. Bakurikiye inzira za Bayali aho gukurikira inzira yo gutungana y'Imana. Ngiri ibwirizwa rya mbere mu mabwirizwa 10 Imana yahaye Mose ku musozi Sinayi: ntukagire izindi mana umbangikanya, kuko jewe Uhoraho ndi Imana ipfuha, mpora abana ibigabitanyo vya base, nkageza kurunganwe rugira gatatu no kurugira kane kw'abanyanka, nkagirira ikigongwe abankunda bakitondera ivyagezwe vyanje.
urabibona hajya mu gitabo cyo kuvayo ikigabane ca 20 uhereye ku karongo kaho ka gatatu ugaca usoma ku karongo ka gatanu na ku murongo wa gatandatu. Ariko benshi mu Bisirayeli ntibubashye Uhoraho Imana, ari naco gituma Imana yabahanye. Tubandanije mu gice cya kabiri c'iki gitabo c'abacamanza, ivyagezwe biravuga biti, maze Abisirayeli bakora ivy'Uhoraho abona ko ari bibi, basaba Zabayari. Uburake bw'Uhoraho buca buziriringira Abisirayeli, abagabura mu maboko y'abanyazi, barabanyaga abatanga mu maboko y'abansi babo babakikije, bituma batagishobora guhagarara imbere y'abansi babo. Aho bajya gutera hose Uhoraho yarabarwanya nk'uko yari yaravuze, akabarahira, bituma bajya mu vyago bikomeye. Iki gitabo c'abacamanza kidonda ingene Abisirayeli bakomantaje imitima yabo, batera ibitugu Uhoraho ibihetangabo vyinshi, ari nayo mpamvu Imana yabagabura mu maboko y'abansi babo umwanya ku wundi. Igihe cyose Abisirayeli bihana vy'ukuri, Imana yabahagurukiriza abahizi bo kubagwaniriza abansi babo. Muri abo bahizi twobabwira nka Gideyoni yanesheje igugu ry'abantu akoresheje abagabo 300 gusa, canke Samusoni yahindigise abasoda ibihumbi n'ibihumbi. Mu majambo make, igitabo cy'ivy'abacamanza kitwereka ingene igihe cyose Abisirayeli bava ku Mana n'ijambo ryayo, Uhoraho yabahana kugira bahindukire bave mu vyaha vyabo bayigarukeko. Igihe cyose baca bugufi bakihana, Imana yabaha umuhizi wo kubarwaniriza abansi babo. Muri make, ivyo nivyo igitabo cy'ivy'abacamanza kidonda. Nuko rero Abisirayeli babandanya gucumura ku Mana. Mbega ukutizera kwabo kwari gushobora guhisha ubwizigirwa bw'Imana? Habanamba. Imana ihana umuntu wese acumuye ku giti ciwe, ariko ihanga ryose rya Isirayeli yararihangaje kubw'isezerano yari yarasezeraniye Aburahamu, aho yamubwira iti, kandi muri wewe no mu ruvyaro rwawe niho imiryango yose yo mw'isi izoherwa umugisha. Imana yari yarateguye kuzogira uruvyaro rwa Aburahamu, ihanga rizovamwo umukiza w'isi. Nta cyari guhangara guhagarika umugambi w'Imana wo kurungika umukiza w'isi ibicishije mu ihanga rya Isirayeli, yaba icyaha cy'Abisirayeli, Farao, Abanyegiputa, Abanyakanani n'Abayari, canke Satani ubwiwe. Ubu naho reka turabe ivy'igitabo gito cyane gikurikira iki cy'ivy'abacamanza, igitabo cyanditswe na Rusi. Inkuru iri muri iki gitabo iraryoshe cyane, imeze nk'ishurwe rikuriye hagati mu mwavu ufise akanuko kabi, kubera itubwira ivy'umugore yakunze Imana ayikundira hagati mu runganwe rwuzuye ibidambidambi. Nitwoshobora kubasomera iki gitabo cyose cyanditswe na Rusi, ariko reka duce mu ncamake. Icyo mwomenya cya mbere nuko Rusi yari umupfakazi kandi atari Umwisirayeli, yari umunyamowabukazi, yaba mu gihugu c'Imowabu giherereye amajepfo ya Isirayeli. Ikindi mwomenya nuko abanyamowabu basenga ibigirwamana kandi baranka Imana ya Isirayeli n'Abisirayeli. Nubwo rero Rusi yakomoka i Mowabu, icyo nticyatumye kwanka Imana y'Abisirayeli. Rusi yari yarumvise ingene Imana yakoze ibitangaza mu gukura Abisirayeli mu maboko y'Abanyegiputa. Ikindi Rusi yarazi amajambo mazima Mose yanditse mu gitabo cy'ivyagezwe kubijanye n'inzira y'agakiza y'Imana iyo Imana yashizeho. Nuko Rusi yizera Uhoraho n'umutima wiwe wose, yongera yemera ubutumwa Uhoraho yarungikiye Abisirayeli. Aha rero mu vyo twomenya kuvyerekeye Rusi nuko yabaye i Mowabu mu basenga ibigirwamana, kandi abavyeyi biwe nabo nyene ari vyo basenga. Rusi avukira mu isinagogi zabo, ariko ntiyizera ivy'isinagogi rya se, maze yizera Imana ya Isirayeli gusa. Turabona ko Rusi yari yahisemwo neza nubwo bitari vyoroshe. Mbega Rusi mubona yari kuguma mu nzu kwa se canke yari kuva mu nzu kwa se akajya mu ihanga rya Isirayeli? Uko biri kose ni ingingo igoye gufata. Imbere yuko dushika ku cyo Rusi yahisemwo, mwomenya yuko Rusi yari afise muramukazi we yitwa Orupa, kandi nawe nyene yarazi ivy'Imana ya Isirayeli. Kandi rero na Orupa yabwirizwa guhitamwo kubandanya asenga ibigirwamana vya se canke gukurikira Imana ya Aburahamu.
Aburahamu, Isaka na Yakobo. Mbega Rusi na Orupa boba bahisemwo iki? Orupa yahisemwo inzira yoroshe cyane yo kuguma mu nzu kwa se, maze arongogwa n'umuhungu bari basangiye isinagogi. Ariko Rusi we kubera yari yaratahuye ko atawusaba abami babiri, ahitamwo inzira itoroshe yo kuva mu nzu kwa se, maze akajya mu gihugu cya Isirayeli. Kubera ko atawosenga Imana ya Isirayeli ngo yongere asenge n'ibigirwamana by'i Mowabu, Rusi yabonye ko ari vyiza guhitamwo kubaha Imana ha kubaha umuntu. Rusi yahisemwo kudatahurwa n'umuryango n'abagenzi kugira akurikira Imana nzima kandi y'ukuri. Rusi rero yavuye mu nzu kwa se aja i Betelehemu. Aho nyene i Betelehemu haba umugabo yitwa Bowazi mwene Rahabu, umugore yarokotse igihe igisagara c'Yeriko cyasenyuka. Bowazi yari umuntu w'intungane, yarazi Imana cyane kandi yaratunze cyane, ariko nta mugore yari afise. Buri munsi mu gaturuturu Rusi yama ajya guhumba mu bibuba vya Bowazi kubera yari akenye cyane, kandi mu vyagezwe Imana yahaye Mose abakene bari barekuriwe kujya guhumba muri ubu buryo kugira baronke ico bashyira ku munwa. Ivyanditswe rero biratubwira ingene Imana yarongoye Rusi kujya guhumba mu bibuba vya Bowazi umuhungu wa Rahabu. Nuko Bowazi abonye Rusi ariko ahumba mu bibuba vyiwe, aganira nawe. Bowazi muri ako kanya abona ubwiza bukayangana bwa Rusi, kubera ko Bowazi yari umuntu w'intungane, maze agaheza akabona umugore w'intungane. Mbega wo kwibaza icyaciye gikurikira? Ako kanya urukundo rubabamwo, barakundana barubakana, maze Rusi ashyira imbere Imana n'ijambo ryayo, nuko Imana irabimuhezagirira. Ivyanditswe biravuga ko Bowazi na Rusi bavyaye umuhungu bamwita Obedi. Uwo Obedi avyara Isayi, Isayi avyara Dawidi, Dawidi nawe aba umwami akomeye w'ihanga rya Isirayeli, yongera aba umuvugishwa yanditse zaburi nyinshi. Mu munago wa Dawidi havamwo umucunguzi, umukiza w'isi, kandi muri we niho abavugishwa bose bavugishirijwe. Uyu munsi rero turabonye ivyo Imana yakoze mu buzima bwa Rusi, umugore atari umunyisirayeli, igihe Abisirayeli batera ibituga Imana maze bagakurikira ibigirwamana vyabo. Rusi we yateye ibitugu Imana zase, maze akurikira Imana ya Isirayeli. Nuko Imana imurongora kujya kuba i Betelehemu kugira yubakane na Bowazi, kugira azovyare Dawidi umwami wa Isirayeli. Muri ibi byose turabona ingene Imana yariko irakora umugambi wayo wo kuzana umucunguzi mu isi, kubera mu ruvyaro rwa Dawidi no mu gisagara ca Betelehemu niho vyari vyaravuzwe ko umwami azovukira. Iki kiganiro cy'uyu munsi kirangiriye aha. Mu kiganiro gikurikira, Imana ibishatse, tuzoraba igitabo kidonda ivyo wavugishwa n'Imana Dawidi yavukiye i Betelehemu avyawe na Rusi na Bowazi. Uyu munsi reka tugusezeze aka kabazo: mbega wewe uri nkande? Woba uri nka Orupa yahisemwo inzira yoroshe, canke umeze nka Rusi yahisemwo guheba Imana zase agakurikira Imana nzima kandi iriho? Turagushimiye cyane kuba waduteze amatwi. Imana iguhezagire. Ariko wibuke icyo Yosuwa yabwiye Abisirayeli imbere yuko apfa. Hariya mu kigabane cya 24 umurongo waho wa 15 mu gitabo cya Yosuwa haravuga ngo, kandi namba mubona bibabangamiye gusaba Uhoraho uyu munsi, nimwitoranirize uwo muzosaba, ariko jeho n'abo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Uhoraho. Muhejeje kumviriza iganiro inzira yo gutungana. Ufite ikibazo cyangwa icyo wunganira, twandikire ku gasanduku k'amakete 1140 i Bujumbura. Telefone yo mu biro ni 22 24 26 57. Iyo woyitelefonako mu mwanya w'amasaha y'akazi. Urashobora gukoresha telefone ngendanwa ni 71 204 197 canke 69 499 619. Email ni twrburundi@gmail.com. Urashobora kudusanga naho dukorera ni mwirohero ya mbere ibarabara ryitiriwe Gerard
inimero 27.